Azul, azul, tigi d ttṣawer timezwura i d-tettwalim n temdint n Tizi Uzzu, i tṣebḥit n wass-agi n 24 yebrir 2024. Semmeḍ lḥal kra i tṣebḥit-agi-nni. Akka tettwalim, tagnawt tesɛa isigna, teččur d isigna, yezmer lḥal ad d-iwet ugeffur. Ḥadret iman-nwen, rset lqecc, qqaren en avril, il ne faut pas se découvrir d'un fil. Voilà, d wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ass-a merbuḥ anda tebɣum tilim. Tizi Uzzu, à partir de tesqammact-inu. Voilà. Talemmast n temdint n Tizi Uzzu icebḥen akkagi. Anda tebɣum tilim, ad wen-iniɣ ass-a merbuḥ i tikkelt nniḍen. Tanemmirt.